Dêsê ma, sînorê şarî. Cemîl Oğuz. Wexto ke dinya ame viraştîs, tede xêzî, sînorî, dêsî çin bî. Her ke şi dinya barî bî, ame barî kerdîs. Her keşî bara xo giroto. Û welatanê dinya mîyanê xo de xêjî antî, sînorî viraştî, hênî cayan zî dêsî nayî ro. Tewr zef zî ma kurdan tesîr tera girot. Bêrê ma biewnê dês û sînorê mîyanê welatê xo ra û dima ra zî ma biewnê şarî ra. Bajaranê ma ra Mêrdîn û Qamişlo ewnenê yewbînî ra. Mîyanê Amûdê û Pirsûsî de tenî çend gamî estê. Mîyanê enî cayan ra xet amebî antîs. Heta nika zî merdimî qe nêvanê Bakur û Rojava. Î her vanê serxet û binxet. La serdestanê ma ew xet xerepna, cayê ey de sînorê bi tel na ro. Nêverda serxetî û binxetî şorê û bêrê. Î telî zî feyde nêkerdî. Na rey dês na ro. Dêsêko derg, pîl. Ewca bes nêbî. Nawey dês mîyanê Rojava û Başûr de nanê ro. Dewleta Iraqî biryar giroto ke dês mîyanê wirdî hetan de bivirazo û dest pê dêsî kerdo. Î zî wazenê bi enê dêsî têkilî şarê ma yê Rojava û Başûrî tera bivisnê. Qezaya Qelqelî û Çildiran ya Wanî şerî sînor de yo. Sînorê Bakur û Rojhilatî. Dewleta Tirkîya etîya zî bi dês sînor virazena. Wezîrê Karanê Zereyî yê Tirkîya eşkera kerd ke heta serra 2023 de do eno dêsê sînorî temam bibo. Dêso ke serê sînorî de virazenê 3 metrî berz o. Î do dêsê 63 kîlometreyan bivirazê. Mîyanê bajaranê ma de rewşe bi eno hawa yo. Nêverdenê ma silaman zî bidê jobînî. Seserre verî xetî mîyanê bajaranê kurdan de antî. Nika zî dêsan virazenê. Na rey bêrê ma biewnê dinya ra. Mesela Belçîka û Hollanda. Mîyanê wirdî welatan de sînor çin o. Serê rayîrî de û serê sîyanê rayîrî de tenî xêzî viraştê û a xêzi bîya sînor. Hema çi sînor? Ew sînor de ca esto verê dêsê kafeyêkî ro derbaz beno. Ca esto mîyanê keyêkî ro. Mesela ti keyê de nişta ro, odeyeka to mîyanê sînorê Hollanda de wa. Yew bîn Belçîka de. Ti eşkenê her roz bi hezaran rey gami bierzê mîyanê Hollanda û tera bivejî. Gami bierzê mîyanê Belçîka. Mesela ti erebeyê xo park kenê. Beno ke nîmeyê erebeyê to mîyanê sînorê Belçîka, nîme mîyanê sînorê Hollanda de bero. Qet problem çin o. Û bifikre ke tutek mîyanê sînoranê bajaranê ma de ame dinya. Wexto ew tut biewno û dêsanê mîyanê binxet û serxetî ra do çi hîs bikero? Û bifikre ke tutek Hollanda de yan zî Belçîka de ame dinya û biawno a xêza sînorê mîyanê wirdî welatan ra do çi hîs bikero? Dinya bê sînor dest pêkerd, dima ra sînorî ameyî viraştîs. La ana aseno ke î sînorî tenî qeybî ma û şarê zey ma feqîran, zey ma bê wayîran ameyî viraştîs. Axir seserra 21inî de rewşe û halê ma eno.